Pensé que el amor era un refugio inquebrantable, un faro en la tormenta de la vida. Hasta que pisé las calles empedradas de Cádiz y su padre me miró como si yo fuera el diablo encarnado en carne humana. En ese instante, supe que no era solo un hombre celoso protegiendo a su hijo, era un muro de odio antiguo, forjado en las tradiciones que ahogan a los que amamos diferente. Y lo peor, Héctor, mi Héctor, el hombre por el que había cruzado media España, se quedó callado, con los ojos bajos, como si mi existencia fuera un error que él mismo lamentaba haber cometido. Me llamo Víctor, tengo 32 años, y hasta ese viaje. Mi vida en Madrid era un equilibrio precario entre el caos del diseño gráfico freelance y las noches robadas con Héctor en bares de Malasaña, donde besos a hurtadillas eran lo más cerca que llegábamos de ser libres. Él era mi sol gaditano, con esa piel tostada por el viento del Atlántico y una risa que sonaba a olas rompiendo contra las murallas de la Caleta. Nos conocimos hace 2 años en una exposición de arte en el Reina Sofía. Yo admiraba un lienzo abstracto de azules furiosos, y él se acercó con un ese mar parece el de mi casa, pero sin el olor a sal que te quema la piel. Desde entonces, fuimos inseparables en la distancia, llamadas a medianoche, fines de semana en su piso diminuto de lavapiés, promesas susurradas de un futuro donde no tuviéramos que escondernos. Pero Cádiz. Cádiz era su talón de Aquiles. Mi familia es de otro tiempo, Víctor, me decía siempre, con esa voz ronca que me erizaba la piel. Mi padre, sobre todo. Es pescador, viudo desde que mi madre se fue con un cáncer que no perdona. Cree en Dios, en la Virgen del Pilar, en que los hombres deben ser hombres y punto. Yo asentía, tragándome el nudo en la garganta, porque amaba a Héctor lo suficiente como para esperar. Esperar a que él estuviera listo para presentarme, para que su mundo y el mío colisionaran sin explosiones. Pero el mes pasado, después de una bronca tonta por teléfono, él cancelando un viaje por problemas en el barco, le solté, voy a Cádiz. Quiero verte en tu elemento, no solo en sombras madrileñas. Él dudó, farfulló excusas sobre el mal tiempo, pero yo insistí. Compré el billete de Renfe, empaqué una maleta ligera y aterricé en la estación de Cádiz un viernes de finales de primavera, con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. La ciudad me golpeó como un abrazo traicionero, el aire salino que se te mete en los pulmones, las gaviotas chillando sobre el puente de la Constitución, el bullicio de la Plaza de las Flores donde los vendedores pregonan chirigotas para el próximo carnaval. Héctor me recogió en su viejo Seat Ibiza, con esa sonrisa torcida que me deshacía. Estás loco, ¿sabes? Pero me encanta que lo estés. Me besó rápido en la mejilla, mirando de reojo el retrovisor, y condujo hacia su barrio en el Extramuros, cerca del barrio de la Viña, donde las casas encaladas se apiñan como secretos mal guardados. Su piso era un cuchitril heredado, 2 habitaciones con vistas al mar, pósters descoloridos de toros y un olor persistente a fritura de pestiños. Cenamos atún en conserva y vino de la tierra, riéndonos de anécdotas madrileñas, pero noté su tensión, como un cable a punto de romperse. Mañana te enseño la ciudad de verdad, prometió, y yo creí en esa promesa como en un salvavidas. Aquella noche, mientras él dormía a mi lado, con el pecho subiendo y bajando en un ritmo que yo conocía de memoria, me quedé despierto mirando el techo agrietado. Pensé en mi propia familia, en Sevilla, donde mi madre aún me pregunta por esa novia que nunca trae a casa, y mi padre, mecánico de oficio, que me mira con sospecha cada vez que menciono amigos. Pero yo había salido del armario a los 25, en una cena familiar que terminó en silencio sepulcral. Sobreviví. Héctor, no. Él cargaba con el peso de ser el hijo único, el heredero del legado pesquero, el que debía casarse con una chica del barrio y perpetuar el linaje. No es homofobia abierta, me confesaba en las noches frías. Es peor, es la indiferencia que te hace invisible. Y yo, enamorado ciego, lo aceptaba todo, las visitas a Cádiz disfrazadas de amigos de la uni, los besos robados en callejones oscuros, el vacío de no ser parte de su Navidad en la catedral. Al amanecer, el sol se coló por las persianas como un intruso, tiñendo la habitación de oro líquido. Héctor ya estaba en la cocina, preparando café solo y tostadas con tomate rallado, su ritual matutino que me hacía sentir en casa. Hoy vamos a la playa de la Caleta, dijo, con los ojos brillantes. Allí verás porque Cádiz es el fin del mundo y el principio de todo. Salimos caminando, mano a la mano por un instante fugaz, hasta que un vecino lo saludó desde una ventana y él soltó la mía como si quemara. Paseamos por el paseo marítimo,
con el castillo de Santa Catalina erguido como un guardián silencioso, y él me contó historias de su infancia, cómo robaba caramelos en el mercado de abastos, cómo su padre lo llevaba a faenar al amanecer, con el mar negro y furioso como un amante celoso. Yo escuchaba, embelesado, imaginando un futuro donde pudiéramos faenar juntos, metafóricamente hablando, construyendo algo nuestro lejos de miradas ajenas. Pero el idilio se resquebrajó al mediodía, cuando paramos en una chiringuito junto al balneario. Pedimos cañas frías y espetos de sardinas, y mientras el humo de la brasa subía en espirales, vi a un hombre robusto acercándose desde la playa. Alto, con la piel curtida por décadas de sol y sal, barba canosa y ojos que parecían pozos de tormenta. Llevaba una camiseta raída del Real Betis y pantalones de faena manchados de aceite de motor. Héctor palideció, se levantó de un salto. «Papá». La palabra cayó como una piedra en el agua calma. Su padre, Manolo, así lo supe después, nos miró alternativamente, primero a Héctor con una ceja arqueada, luego a mí con una sonrisa que no llegaba a los ojos. «Vaya, hijo, no me dijiste que tenías visita». «Amigo de Madrid, ¿eh?». Extendió una mano callosa, que apreté con firmeza, sintiendo el roce áspero como una advertencia. «Víctor», me presenté, con la voz más steady de lo que sentía. Nos sentamos en la mesa improvisada, y Manolo pidió otra ronda, charlando de tonterías, el precio del atún, el próximo derbi Sevilla-Betis, el tiempo que amenazaba tormenta. Pero debajo de las palabras, había un escrutinio, una disección lenta. «¿Y a qué te dedicas tú, Víctor?». «¿Diseños y eso?». Suena a mariconadas de ciudad. La broma cayó pesada, y Héctor rió nervioso, pero yo vi el filo, no era inocente. Esa tarde, mientras Héctor y su padre hablaban de arreglar el barco en el astillero de Puerto Real, yo me excusé para dar un paseo solo por las murallas. El viento azotaba mi rostro, trayendo ecos de flamenco lejano desde algún tablao en el casco antiguo. Me sentía como un intruso en un lienzo que no me pertenecía, un color chillón en una paleta de ocres y azules. ¿Por qué había venido? Por amor, claro, pero también por esa necesidad egoísta de reclamarlo entero, de no ser solo el secreto madrileño. Cuando volví, la tensión en el piso era palpable. Manolo se había quedado a cenar, y ahora estaba allí, contando anécdotas de su juventud en la mili, con guiños homofóbicos velados que Héctor desviaba con chistes. «Papá, Víctor es un crack con el Photoshop. Deberías ver las fotos que le hace a la gente, parecen de revista». Manolo gruñó, sirviéndose más vino. «Fotos, barcos. Lo importante es que las manos sirvan para algo útil, no para posar como un torero». Me acosté temprano, fingiendo cansancio, mientras ellos seguían en la salita viendo un partido en la tele antigua. Desde la cama, oí fragmentos: «Ese chico. Parece blando, Héctor. Seguro que no es de esos que». «¿Ya sabes?». El silencio que siguió fue peor que cualquier grito. Héctor murmuró algo sobre amigos de la facultad, y Manolo soltó una carcajada seca. «Bueno, mientras no me traigas maricones a casa, todo bien». El corazón me martilleaba contra las costillas, pero me mordí la lengua. Por él. Siempre por él. A la mañana siguiente, el sol gaditano se colaba implacable por las rendijas, pero el ambiente en el piso era más denso que la niebla de la bahía. Me desperté con el olor a café quemado y voces contenidas en la cocina. Héctor estaba de espaldas, lavando tazas con movimientos bruscos, y Manolo, sentado a la mesa coja, removía su azucarillo con una cuchara que tintineaba como un reloj de cuenta atrás. «Buenos días», dije, forzando una sonrisa que se sentía como una máscara de carnaval. Manolo levantó la vista, sus ojos grises clavándose en mí como anzuelos. «Dormiste como un lirón, chico. ¿Las camas de Madrid son tan blandas que aquí te noquean?». Desayunamos en silencio interrumpido por comentarios sobre el parte meteorológico. Vientos de levante que traerían calor sofocante, ideal para faenar pero mortal para los turistas. Héctor propuso un plan: visitar el mercado central, comprar marisco fresco y cocinar paella en la playa. «Víctor es un artista en la cocina, papá. Te va a sorprender». Manolo resopló, pero accedió, y salimos los tres hacia el mercado de abastos, con el SEAT traqueteando por las cuestas del barrio del Pópulo. Cádiz bullía. Señoras con cestas de mimbre regateando por langostinos, el aroma a pan recién horneado mezclándose con el hedor a pescado eviscerado,
Vendedores ambulantes ofreciendo postales de la Torre Tavira. Me sentía expuesto, como si cada mirada fuera un juicio silencioso. Se notaba en mi forma de caminar, en cómo rozaba accidentalmente el brazo de Héctor al esquivar un charco. En el puesto de marisco, Manolo tomó el mando, eligiendo mejillones y gambas con la expertise de quien ha olido el mar desde la cuna. Aquí no hay trucos, Víctor. Lo que ves es lo que hay. Nada de filtros ni ediciones como en tus dibujitos. Su tono era jovial, pero el dardo acertaba, me rebajaba a un diletante urbano, ajeno a la rudeza real. Héctor intervino, pagando la cuenta con billetes arrugados de su bolsillo. Papá, déjalo. Víctor diseña campañas para marcas grandes. Es su arte. Manolo me miró de reojo mientras cargábamos las bolsas. Arte, Mi arte es sacar el sustento del agua que te puede tragar vivo. Eso sí que es de hombres. Regresamos al piso para preparar la comida, pero el levante ya azotaba las persianas, haciendo crujir las paredes como huesos viejos. Héctor y yo pelamos gambas en la cocina estrecha, nuestros dedos rozándose bajo la mesa. Un roce eléctrico que me recordaba por qué soportaba todo. Lo siento, susurró él, cuando Manolo salió a por hielo. Es su manera. No lo dice con mala leche. Yo asentí, pero el nudo en el estómago crecía. ¿Cuánto tiempo más íbamos a fingir? ¿Hasta que su padre se muriera de viejo, o hasta que yo me cansara de ser el fantasma en su vida? Comimos en la playa de Santa María del Mar, extendiendo una manta raída bajo un pino torcido. La paella humeaba en una sartén de hierro, con el arroz teñido de azafrán como un atardecer gaditano. Manolo devoraba con apetito voraz, elogiando el plato a regañadientes. No está mal, para ser de ciudad. Hablamos de fútbol del Cádiz CF contra el Sevilla, eterno duelo de hermanos, y por un momento, el sol nos unió en una tregua frágil. Pero entonces, mientras recogíamos los restos, un vecino pasó con su perro, un podenco flaco que olfateó la manta. Héctor, cabrón. ¿Ese es tu novio de Madrid?, gritó el hombre, riendo con picardía. El mundo se detuvo. Manolo se tensó, el cigarrillo a medio encender cayendo arena. Héctor balbuceó. ¿Qué coño dices, Paco? Es un colega, joder. Yo me quedé helado, la risa del vecino resonando como un eco cruel. De vuelta en el piso, el silencio fue un muro. Manolo se encerró en su cuarto, tenía uno propio en el piso, para cuando las noches de borrachera lo pillaban cerca, y Héctor y yo nos miramos en la salita, con la tele murmurando un concurso irrelevante. No es nada, dijo él, atrayéndome hacia el sofá. Paco es un bocazas. Nadie lo toma en serio. Pero sus manos temblaban al desabrocharme la camisa, y el beso que siguió fue desesperado, como si quisiera borrar la duda con urgencia. Hicimos el amor en el suelo, con el rumor del mar como banda sonora, pero no fue placer puro. Era una afirmación, un sí, esto es real gritado en silencio. Después, tumbados enredados, le confesé, no puedo seguir así, Héctor. Quiero ser tu compañero, no tu secreto. Él suspiró, trazando círculos en mi pecho. Lo sé. Dame tiempo. Mi padre. Él no entiende, pero me quiere. No quiero perderlo todo. Esa noche, Manolo salió de su cuarto con una botella de manzanilla en la mano, proponiendo una ronda de cartas. Jugamos al tute en la mesa de formica, con el humo de sus ducados impregnando el aire. Gané la primera mano, y el río, palmeándome la espalda con fuerza que dolía. Vaya, el maricón tiene suerte. La palabra salió casual, como si hablara del tiempo, pero me atravesó como un arpón. Héctor tosió, cambiando de tema, pero el daño estaba hecho. Vi en los ojos de Manolo no odio puro, sino miedo, miedo a que su hijo, su legado, se diluyera en algo que no comprendía, algo blando, que amenazaba la dureza que lo había salvado de la pobreza. Los días siguientes se convirtieron en una danza tensa. Por las mañanas, Héctor y su padre faenaban en el barco, un trainero viejo amarrado en el muelle de las Cortes de la Frontera, y yo me quedaba explorando solo. Subí a la torre de la caleta, donde el viento me azotaba como un látigo, perdí horas en el barrio del Mentidero, escuchando chismes en bares de vermú, visité el Teatro Falla, imaginando a Héctor en un coro de carnaval, disfrazado de lo que realmente era.
Pero cada regreso era un recordatorio, la puerta entreabierta del piso, las risas ahogadas que cesaban al oírme, las miradas de Manolo que me medían como a un pez capturado. Una tarde, mientras Héctor dormía la siesta, Manolo me pilló solo en la cocina, afilando cuchillos para la cena. «Oye, Víctor», dijo, apoyado en el quicio, con una cerveza en la mano. «Hablemos como hombres. ¿Qué intenciones tienes con mi hijo?» Su voz era baja, casi paternal, pero había un filo. Tragué saliva, dejando el cuchillo. «Lo amo, Manolo. Quiero estar con él, construir algo». Él negó con la cabeza, exhalando humo. «Amor. Eso es poesía de libros. Aquí, en Cádiz, el amor es trabajo duro, familia, sangre. Héctor es todo lo que me queda. No lo jodas con tus inclinaciones». La palabra de inclinaciones fue un eufemismo que dolía más que un insulto directo. «No es una inclinación», respondí, con la voz quebrada. «Es quien soy». «¿Y él también?» Manolo me miró largo rato, luego salió dando un portazo, dejando el aire cargado de sal y resentimiento. Esa conversación fue el primer hilo suelto. Héctor lo notó en mi silencio durante la cena, cazón en adobo que se me atragantaba, y después, en la cama, me abrazó fuerte. «Dime qué pasa». Se lo conté todo, y él maldijo en voz baja, besándome la frente. «Mañana hablamos con él». «¿Lo prometo?» Pero las promesas en Cádiz se evaporan como la niebla matutina, y yo ya sentía el peso de lo inevitable acercándose como una ola alta. El levante arreció al tercer día, convirtiendo el cielo en un lienzo de nubes rasgadas y el mar en un hervidero de espuma blanca. Héctor y yo habíamos planeado una escapada a las ruinas de Baelo Claudia, pero Manolo insistió en unirse. «No voy a dejar que mires piedras romanas sin que te cuente las historias de verdad». Así que fuimos los tres, en el Seat abarrotado de bolsas de playa, con la radio sintonizando saetas flamencas que hablaban de traiciones y redenciones. El camino por la costa era un bálsamo temporal, dunas doradas, chiringuitos con techos de palma, el Atlántico rugiendo como un león herido. Aparcamos cerca de las termas romanas, y mientras caminábamos entre columnas caídas, Manolo se transformó en guía improvisado, señalando mosaicos con orgullo. «Aquí vivían emperadores, Víctor. Hombres que construían imperios, no que se escondían en sombras». Héctor reía, tomándome del brazo disimuladamente, pero yo sentía la puya, sombras, otra vez. Exploramos el teatro antiguo, con su graderío semicircular abierto al viento, y por un momento me imaginé actuando allí, declarando mi amor en latín arcaico, desafiando a los dioses y a los mortales. Pero la realidad nos alcanzó en la playa adyacente, donde un grupo de chavales jugaba al fútbol con risas estridentes. Uno de ellos, moreno y fibroso como Héctor en su juventud, nos vio y gritó: «Tío Héctor, ¿traes al novio a faenar?». Los amigos estallaron en carcajadas, y Manolo se detuvo en seco, el color drenándose de su rostro curtido. Héctor corrió hacia ellos, mascullando excusas sobre bromas de críos, pero el daño estaba hecho. Volvimos al coche en silencio fúnebre, el sol ahora un verdugo implacable. Manolo fumaba uno tras otro, el humo saliendo por la ventanilla como señales de auxilio. «Dime la verdad, hijo», soltó al fin, cuando Cádiz asomaba en el horizonte. «Ese Víctor. ¿Es lo que pienso?». Héctor apretó el volante hasta que los nudillos blanqueaban. «Papá, no es el momento». Pero Manolo no cejó: «Es el momento». «¿Me has mentido todo este tiempo? ¿Mi hijo, con un hombre? Joder, Héctor, qué vergüenza». Las palabras explotaron como petardos en la feria del caballo, y yo me encogí en el asiento trasero, invisible pero herido. Llegamos al piso y Manolo se largó al bar de la esquina, el Sardinero, un antro con mesas pegajosas y paredes forradas de corchos de vino. Héctor y yo nos encerramos en la habitación, donde él se derrumbó en la cama, cubriéndose la cara con las manos. Lo sabía, Víctor. Sabía qué pasaría. Pero no así, no tan pronto. Lo abracé, sintiendo su cuerpo temblar contra el mío, y por primera vez, vi el abismo en sus ojos. El miedo no era solo al rechazo, sino a la pérdida total. «Tu padre te quiere», murmuré, aunque las palabras sonaban huecas. «El amor no se rompe por esto». Él rió amargamente. «En Cádiz, sí. Aquí, el amor es tradición, no elección».
Esa noche, Manolo no volvió a dormir. Oímos sus pasos erráticos en la salita hasta el alba, intercalados con sorbos de botella y sollozos ahogados que negaba ser tales. Al amanecer, Héctor salió a hablar con él, dejándome solo con el rumor de las olas. Me vestí y salí a la terraza diminuta, mirando el mar que se extendía infinito, preguntándome si Héctor y yo éramos como esos barcos en el horizonte, unidos por un hilo frágil, a merced de corrientes invisibles. Cuando volvieron, las caras lo decían todo: tregua armada. Hablaremos tranquilos, dijo Héctor, con voz ronca. Pero por ahora, finjamos normalidad. Por favor. La normalidad fue una farsa cruel. Desayunamos tortas de aceite y chocolate caliente, charlando de trivialidades, el carnaval próximo, las procesiones de la Semana Santa que Manolo juraba no perderse. Pero los ojos de su padre evitaban los míos, y cada roce accidental entre Héctor y yo provocaba un carraspeo. Salimos a pasear por el parque genovés, con sus palmeras exóticas y bancos dedicados a poetas olvidados, pero el aire estaba cargado de electricidad estática. Manolo caminaba delante, contando anécdotas de su juventud faenando con su propio padre, un hombre, duro como el pedernal, que no toleraba debilidades. Debilidades, repetí en mi mente, sintiéndome como una grieta en su armadura familiar. Por la tarde, mientras Héctor ayudaba en el astillero un favor rápido a un primo, Manolo y yo nos quedamos solos en el piso. Él encendió la tele, un partido del Betis que perdía estrepitosamente, y yo intenté leer un libro de Pérez Galdós que había traído, pero las palabras danzaban borrosas. Al fin, rompió el hielo: siéntate, Víctor. Hablemos. Su voz era cansada, no hostil. Me senté frente a él, el sofá hundiéndose bajo mi peso. No lo entiendo. ¿Por qué? Héctor es un buen chico, podría tener cualquier mujer del barrio. ¿Qué te ha hecho pensar que esto es normal? Tragué el impulso de gritar. No es esto, Manolo. Es amor. El mismo que tú sentiste por tu mujer. Solo que diferente. Él negó con la cabeza, los ojos húmedos. Diferente es malo. Dios no lo quiere así. ¿Y la gente? En Cádiz, la gente habla. Lo perdería todo: el respeto, el barco, mi nombre. Hablamos horas, o al menos lo intenté. Le conté mi salida del armario, el rechazo inicial de mi familia que se convirtió en aceptación a regañadientes, las noches en Madrid donde los bares gays son templos de libertad. Pero Manolo se cerraba como una almeja: eso es ciudad, artificios. Aquí somos de carne y hueso, de mar y tierra. Al final, se levantó, palmeándome el hombro con pesadez. No lo apruebo, pero por Héctor. Quédate unos días más. Veremos. Fue lo más cerca de una rendición que obtuve, pero sabía que era humo, el resentimiento supuraba, invisible pero corrosivo. Héctor volvió exhausto, oliendo a brea y sal, y nos escapamos a un rincón del muelle al atardecer. Nos besamos allí, con el faro de San Sebastián parpadeando como un testigo mudo, y por un instante, el mundo se redujo a nosotros. Te quiero, murmuró él contra mi cuello. Y lo diré. ¿Pronto? Pero el pronto se estiraba como chicle, y yo sentía el drenaje lento de mi paciencia, gota a gota, como sangre de una herida mal cerrada. Los días se fundieron en una rutina asfixiante: mañanas de café tenso, tardes de paseos forzados por el casco viejo, visitando la catedral con su torre puntiaguda como un dedo acusador, o el castillo de los Populos con sus leyendas de piratas que robaban amores prohibidos, noches de cenas donde Manolo bebía más de la cuenta y soltaba pullas veladas. En mis tiempos, los hombres no se miraban al espejo tanto, decía, y Héctor desviaba con chistes sobre el tráfico en Madrid. Yo sonreía, pero por dentro, la rabia bullía: no era solo homofobia, era el terror de un hombre solo ante el vacío, aferrándose a normas que lo definían. Una noche, después de una tormenta que azotó la bahía como un castigo divino, Manolo se emborrachó en el Sardinero y volvió tambaleante, gritando desde la puerta: Héctor. Sal, cabrón. Tenemos que hablar de tú. Amigo. Héctor lo calmó, pero yo oí todo desde la habitación: reproches sobre manchar el apellido, lágrimas ahogadas sobre la memoria de la madre, que se revolvería en la tumba. Me tapé los oídos, pero el eco persistía, un recordatorio de que el amor, en Cádiz, no era suficiente para romper cadenas forjadas en generaciones.
La cuarta mañana amaneció con un sol traicionero, filtrándose por las nubes como promesas rotas. Héctor había salido temprano al astillero, esta vez, una avería real en el motor del trainero, dejándome con Manolo en una tregua que olía a pólvora. Él estaba en la cocina, friendo churros en aceite hirviendo, un gesto de paz doméstica que no engañaba a nadie. Come, Víctor. No seas como esos vegetarianos de ciudad que se mueren de hambre. Me senté, masticando la masa crujiente empapada en azúcar, mientras él parloteaba sobre el carnaval. Disfraces del macho alfa y chirigotas que se burlan de todo, menos de lo sagrado. Pero sus ojos evitaban los míos, y el silencio entre bocados era un abismo. «¿Sabes?», dijo de repente, limpiándose las manos en el delantal raído. «Cuando murió mi mujer, pensé que el mundo se acababa. Héctor era un crío, 10 años, y yo. Yo faenaba de sol a sol para no pensar. El mar te salva, pero también te miente». Su voz se quebró, y por primera vez, vi al hombre detrás del muro, vulnerable, roto por la pérdida. No quiero perderlo a él también. No por algo que no es natural. El algo era yo, nuestro amor, reducido a una anomalía. Respondí con calma, aunque el pecho me ardía: Manolo, lo natural es lo que nos hace felices. Héctor es feliz conmigo. ¿No es eso lo que toda madre o padre quiere? Él negó, sirviéndose un chupito de anís. Felicidad es estabilidad. Familia. No escándalos en un pueblo donde todos se conocen. Héctor volvió al mediodía, con las manos ennegrecidas por la grasa y una sonrisa forzada. Todo arreglado. Vamos a celebrar, tapeo en el centro. Salimos los tres, un trío disfuncional serpenteando por las callejuelas del barrio del Pópulo, deteniéndonos en tabernas con ampones de jamón colgando como trofeos. Pedimos rabas crujientes, camarones salteados y fino de Jerez que bajaba como fuego líquido. Manolo se animó con el alcohol, contando chistes verdes sobre pescadores y sirenas, pero cada risa era un velo sobre el elefante en la habitación. En un momento, mientras Héctor pagaba la cuenta, Manolo se inclinó hacia mí: si lo quieres de verdad, déjalo ir. Encuentra a una chica, Héctor. Por mí. Las palabras fueron un puñetazo sordo, y yo me levanté, excusándome al baño. En el espejo sucio del tugurio, me miré, ojeras profundas, la piel pálida bajo el bronceado forzado. ¿Cuánto más? El amor no era solo besos robados, era dignidad, era ser visto. Volví a la mesa, y el resto del día fue una neblina de paseos: el Arco de los Blanco, con su sombra alargada como un dedo acusador, la plaza de San Juan de Dios, donde músicos tocaban flamenco con guitarras que lloraban por amores imposibles. Héctor notó mi distancia, apretándome la mano en un callejón desierto. Aguanta, amor. Mañana le digo todo. Pero el mañana era un mantre vacío, y yo sentía el suelo cediendo bajo mis pies. Aquella noche, la tormenta regresó, truenos retumbando como cañonazos navales. Manolo se quedó en el bar hasta tarde, y Héctor y yo nos amamos con urgencia en la oscuridad, el relámpago iluminando su rostro contorsionado por el placer y el dolor. No te vayas, suplicó él después, con la cabeza en mi pecho. Sin ti, soy nada. Le besé las lágrimas saladas. No soy yo quien se va. Es tu miedo el que nos separa. Durmió, pero yo velé, contando las grietas en el techo como pecados acumulados. El turning point llegó al quinto día, como un mazazo del destino. Habíamos planeado un picnic en la playa de Bolonia, escapando de la ciudad, pero Manolo nos sorprendió con una sorpresa: una visita al cementerio de San José, donde yacía su esposa. Para que veáis de dónde venimos, dijo, con voz pétrea. El camposanto era un laberinto de lápidas blancas bajo cipreses centenarios, el aire pesado de jazmín y tierra húmeda. Caminamos en fila india, Manolo delante, señalando la tumba. Una losa sencilla con flores marchitas y una foto descolorida de una mujer sonriente, ojos como los de Héctor. Se arrodilló, murmurando una oración, y Héctor lo imitó, dejándome atrás como un intruso. Pero entonces, Manolo se volvió, con el rostro surcado de lágrimas. Ella quería nietos, Víctor. Una casa llena de risas, no de esto. La acusación colgaba, y algo en mí se rompió. Esto es amor, Manolo. Igual que el tuyo por ella. Él se levantó de un salto,
el ramo de flores cayendo al suelo. Amor. Esto es pecado. Mi hijo no será el hazmerreír de Cádiz por un capricho tuyo. Héctor intervino, poniéndose entre nosotros. Basta, papá. Víctor es mi vida. Lo amo. Fin. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el graznido de una gaviota lejana. Manolo nos miró, alternando entre furia y desolación, y luego, como si el peso lo aplastara, se derrumbó contra la lápida, sollozando. Me has matado, hijo. Me has matado. Héctor se arrodilló a su lado, abrazándolo, y yo me quedé allí, paralizado, viendo cómo el secreto se desangraba en la tierra gaditana. No hubo gritos, no hubo golpes, solo un quiebre silencioso, como una ola que lame la orilla antes de retirarse. Regresamos al piso en un taxi, el Seat olvidado en el parking, con Manolo callado en el asiento delantero, mirando por la ventanilla como si buscara respuestas en las olas. Al llegar, se encerró en su cuarto, y Héctor y yo nos sentamos en la cocina, con tazas de té frío que nadie bebía. Se le pasará, murmuró él, pero su voz temblaba. Yo negué, tomando su mano. No, amor. Esto es el principio del fin. O del principio de algo nuevo. Esa noche, no dormimos, hablamos hasta el alba, desentrañando miedos, su culpa por traicionar a su padre, mi rabia por ser el catalizador. Al amanecer, Manolo salió, con los ojos hinchados. Idos, dijo simplemente. No os quiero ver. Héctor palideció, pero yo supe, era el momento de elegir. El corazón me latía desbocado mientras empacaba la maleta, cada prenda un recuerdo de besos robados. Héctor lloraba en silencio, ayudándome, y Manolo observaba desde la puerta, una estatua de sal. Papá, por favor, suplicó Héctor. Pero él negó. Vuelve solo, hijo. O no vuelvas. Salimos al sol inclemente, el taxi esperando como un salvavidas. En el aeropuerto de Jerez, Héctor me abrazó fuerte, prometiendo seguirme a Madrid. Esto no acaba aquí. Pero en mis entrañas, sentía el vacío, el amor expuesto no siempre libera, a veces, encadena más fuerte. El regreso a Madrid fue un borrón de lágrimas contenidas y silencios en el AVE, con Cádiz alejándose por la ventanilla como un sueño febril. Héctor se quedó allí, para arreglar las cosas, prometiendo unirse en una semana. No te suelto, Víctor. Somos más fuertes que esto. Pero las semanas se estiraron en un mes, con llamadas esporádicas donde su voz sonaba hueca, ahogada en excusas sobre el barco, el mal tiempo, el padre enfermo. Está arrepentido, creo. Solo necesita tiempo. Yo asentía al teléfono, pero el piso en Lavapiés se sentía más vacío que nunca, las sábanas frías, el eco de mis pasos en el parquet, el diseño gráfico apilándose como facturas impagadas. Empecé a reconstruirme en fragmentos, gimnasio al amanecer para quemar la rabia, noches en Chueca con amigos que me decían déjalo ir, mereces más, pero el corazón no obedece lógicas. Soñaba con Cádiz, las murallas derrumbándose, Manolo ahogándose en el mar, Héctor extendiendo la mano desde un barco fantasma. Despertaba sudado, con el teléfono en la mano, marcando su número solo para colgar. Una noche, después de 3 copas en un bar de Malasaña, le escribí, ven. O dime adiós de una vez. Su respuesta tardó horas, lo intento. Te amo. El clímax estalló un viernes de julio, cuando el calor madrileño era un horno y yo volvía de una reunión con un cliente homofóbico que había cancelado el contrato por no encajar en nuestra imagen familiar. Abrí la puerta del piso y allí estaba él, Héctor, con una mochila raída y el rostro demacrado, barba de días y ojos hundidos. He venido, dijo, y se derrumbó en mis brazos, sollozando como un niño perdido. Lo llevé al sofá, donde nos sentamos enredados, su cabeza en mi regazo mientras contaba el infierno de las últimas semanas. Manolo no había cedido, al contrario, el rechazo se había enquistado como un tumor. Me echó del piso, Víctor. Dijo que si elegía, eso, no era su hijo. Héctor había dormido en el barco, faenando turnos dobles para pagar un alquiler cutre en la laguna, ignorando las miradas de los vecinos que chismorreaban en el mercado. Papá vino una noche, borracho, gritando que era una vergüenza, que mi madre se avergonzaba desde el cielo. Le supliqué, le mostré fotos nuestras, le dije que eras lo mejor que me ha pasado.
Pero él solo lloró y se fue. Héctor levantó la vista, con lágrimas frescas. Pensé en volver atrás, en fingir por él. Pero no podía. Sin ti, soy un cascarón. Lo besé entonces, un beso que sabía a sal y despedida, y en ese instante, el clímax no fue un grito o una huida dramática, fue una confesión susurrada en la penumbra del piso, con el tráfico de Madrid como coro indiferente. Quiero que nos vayamos de aquí, dije. De España, si hace falta. Empecemos de cero, sin sombras. Él asintió, con una sonrisa frágil. Sí. Pero primero, tengo que decírselo a la cara. Una última vez. Llamamos a Manolo esa misma noche, en altavoz, con el teléfono temblando en mi mano. Hijo, contestó él, voz ronca por el tabaco o el aguardiente. Héctor respiró hondo, papá, Víctor y yo nos vamos a Barcelona. O a donde sea. Pero juntos. Si no puedes aceptarlo, al menos respétalo. Por ti, por mamá. Silencio. Luego, un suspiro roto, Héctor. No sé cómo. Pero si es tu vida. Ve. Y no me odies. No fue perdón, no fue bendición, fue rendición, un padre roto soltando las riendas. Colgamos, y el alivio fue efímero. Héctor se levantó, caminando de pared a pared como un animal enjaulado. Lo he perdido, Víctor. Mi familia, mi raíz. Lo abracé de nuevo, sintiendo su cuerpo convulsionar. No lo has perdido. Lo has salvado, porque ahora eres libre. Hicimos el amor esa noche con una ternura feroz, reclamando cuerpos como territorios disputados, y al amanecer, planeamos, Barcelona, con su Rambla vibrante y comunidad GAE que el orgullo de Madrid. Vendí mi equipo de diseño por un buen pico, él contactó con un astillero en el puerto, en 2 semanas, cargamos una furgoneta con lo esencial y partimos, dejando Lavapiés atrás como una piel mudada. El viaje fue catarsis, paradas en Valencia para paella en la playa, noches en moteles cutres donde reíamos de tonterías, el viento por la ventanilla liberando fantasmas. Pero el clímax reverberaba, en un área de descanso cerca de Tarragona, Héctor confesó el fondo del pozo. Hubo un día, después de que me echara, que cogí una botella de ron y miré el mar desde el muelle. Pensé en saltar. No por ti, sino por el vacío que deja cuando te quitan todo. Me paré en seco, abrazándolo contra el capó de la furgoneta, con camiones rugiendo a nuestro lado. Nunca más solo, amor. Somos nosotros ahora. Ese fue el pico, no la confrontación con Manolo, sino esta verdad desnuda, el filo del abismo que nos unía más. Llegamos a Barcelona bajo un sol mediterráneo, alquilando un ático en el Eixample con vistas a la Sagrada Familia, irónico, un templo inacabado para vidas en construcción. Los primeros días fueron euforia, cafés en la Boqueria, besos abiertos en el Parc de la Ciutadella, Héctor encontrando trabajo en un taller naval, yo freelancing para agencias que celebraban la diversidad. Pero el drama no se evapora, se asienta como sedimento. Héctor llamaba a su padre semanalmente, conversaciones cortas y punzantes. ¿Todo bien, papá? ¿Y el barco? Manolo respondía con monosílabos, pero una vez, colgó con un "tú cuídate, hijo", que sonó a puente tendido. Yo, meanwhile, lidiaba con mis propios demonios, pesadillas donde Manolo irrumpía en nuestra nueva vida, blandiendo un arpón, inseguridades que me hacían cuestionar si Héctor me elegiría de nuevo en una crisis. Pero el amor, en su crudeza, es lógico, crece en las grietas, no en los palacios. Una noche, en la terraza con vistas a las luces de la ciudad, Héctor me propuso matrimonio no legal, aún no, pero un anillo sencillo de plata con grabado, contra vientos y mareas. Por nosotros, dijo. Lloré, riendo, y en ese sí, el clímax se disolvió en algo más grande, resolución. Los meses en Barcelona se convirtieron en un ritmo nuevo, un pulso que latía entre el caos creativo de la ciudad y la quietud de nuestro ático. Héctor floreció, su acento gaditano se mezclaba con catalán aprendido a retazos, y en el taller naval, se convirtió en el chico de Cádiz, que arreglaba motores con manos expertas y chistes que aliviaban turnos eternos. Yo, por mi parte, aterricé un contrato con una agencia que Friendly, diseñando campañas para el PRI de que me devolvían el fuego, carteles con parejas como la nuestra, besándose bajo arcoíris que desafiaban tormentas. Pero la curación no es lineal, es un vaivén, como las mareas que Héctor juraba extrañar.
Manolo empezó a filtrarse de nuevo, sutil al principio. Un SMS seco felicitando el cumpleaños de Héctor, una foto del barco reparado con caption: sigue a flote. Héctor respondía con cautela, enviando selfies nuestros en la Barceloneta, donde el mar era más azul pero menos salvaje que el Atlántico. Mira, papá. Somos felices. Las réplicas tardaban días, pero llegaban, me alegro, hijo. No era aceptación plena, sino un armisticio, forjado en la soledad que el rechazo le había devuelto. Oí de un primo que Manolo había dejado el bar, uniéndose a un grupo de viudos en la parroquia, donde rezaba por perdón a quien, no estaba claro. El pago llegó en Navidad, 6 meses después de nuestra huida. Héctor insistió en volver a Cádiz, solo él esta vez. Necesito cerrar el círculo, Víctor. Por los dos. Lo dejé ir con un beso en la estación de Sants, el corazón en un puño. Pasó 3 días allí, cena tensa en el piso, paseo por la caleta donde confesó el abismo del muelle, una misa juntos en la catedral donde Manolo, por primera vez, no miró al cielo con reproche. Volvió cambiado, no eufórico, sino sereno. Me abrazó al despedirme. Dijo, vuelve cuando quieras, con quien seas. No es perfecto, pero es un comienzo. Lloramos esa noche, no de tristeza, sino de alivio crudo, el tipo que duele antes de sanar. Nuestra vida se asentó en rutinas que curaban, domingos de brunch en Gracia con amigos gays que nos adoptaron como hermanos, viajes espontáneos a sitios donde bailábamos hasta el alba, sesiones de terapia online donde desentrañábamos el trauma de ser el otro. Héctor empezó a escribir poemas cortos sobre mares interiores, publicados en una revista local, y yo diseñé nuestro primer tatuaje conjunto, una ola rompiendo contra una muralla, inquebrantable. Manolo nos visitó en primavera, un fin de semana incómodo pero pivotal, llegó en bus, con una botella de manzanilla como ofrenda, y se quedó mudo ante Barcelona, demasiado grande, demasiado libre. Paseamos por el barrio gótico, comimos paella en un restaurante con banderas arcoíris, y en la cena, en nuestro ático, soltó, Víctor, lo siento. No por ser quien eres, sino por no verte antes. Fue torpe, sin lágrimas de película, pero real, un padre pagando su deuda con palabras que tardaron demasiado. No todo fue rosa, hubo recaídas. Una llamada de Manolo en verano, ebrio, reprochando ¿por qué no tienes una novia normal?, que Héctor cortó con firmeza, papá, o nos aceptas, o no llames. Semanas de silencio, seguidas de una carta manuscrita, tinta borrosa, letra temblorosa, perdonadme. El mar me enseña humildad. Héctor la enmarcó en la pared, un recordatorio de que la curación es lenta, como el barniz en un barco viejo. Al año, nos casamos en una ceremonia íntima en el ayuntamiento, con testigos de lavapiés y un ramo de jazmines gaditanos. Manolo no vino, las rodillas no aguantan el viaje, pero envió un telegrama: felicidades, hijos. Sed felices. Lo leímos en voz alta, riendo y llorando, y Héctor susurró: ha pagado lo suficiente. Ahora, nosotros cobramos la paz. Vivimos ahora en un piso más grande, con vistas al mar desde Montjuic, donde criamos un gato callejero llamado Cádiz y soñamos con hijos para adopción, quizás, rompiendo cadenas futuras. El final no es un lazo perfecto, es una ola que se retira, dejando conchas rotas en la arena. A veces, en noches de levante barcelonés, Héctor se despierta sudando, murmurando sobre muelles oscuros, y yo lo anclo con un abrazo. Manolo faena solo, pero envía fotos del atún fresco, y en su silencio, hay orgullo reprimido. ¿Es justicia? No. Es vida, cruda, salada, con espinas que duelen pero fortalecen. Y en el fondo, sé que si volviera a Cádiz, las murallas me recibirían no como enemigo, sino como superviviente. ¿Cuánto amor se necesita para romper un legado? El justo, el que no pide permiso.